Durung wéntennyane Perda RDTR ring Kabupaten Tabanan, nyinahang yening legislatif miwah eksekutif nenten sumeken muputang hukum punika. Sangkaning Perda RDTR durung wenten, ngawinang pangusaha nenten purun nglaksanayang investasi ring Tabanan. Legislatif, maka tolonglah segera. Sehingga Tokoh masyarakat Tabanan Gusti Made Suryanto Putra maosang, kawentenan investasi majanten muatang geguat sane tinas pamekas ring tata ruang. Durung wentennyane Perda RDTR utawi Perda Zonasi ring Kabupaten Tabanan banget kapariselselang, napi malih Perda RTRW sampun wenten saking warsa 2012. Perda RDTR puniki dahat mabuat sajeroning ngrauhang investor mangda purun nglaksanayang investasi. Kawentenan RDTR jagi ngicen pamastika hukum majeng investor sajeroning nglaksanayang investasi. Malarapan antuk kawentenan Perda RDTR, pawangunan prasida kapidabdabin becik nganutin sareng genah wiadin potensi sane wenten. Yening Perda RDTR durung wenten, pawangunan ring Tabanan kaosahang jagi kaon kawentenanipun. Lihat ketidakseriusan pemerintah Tabanan, baik eksekutif maupun legislatif. Maka tolonglah segera, sehingga investor tidak wait and see datang ke Tabanan. Tabanan itu adalah daerah penyangga Denpasar, daerah penyangga Kuta. Orang buat gudang, buat apapun di Tabanan yang paling cocok. Maka dari itu, sebelum ada kejelasan hukum, baik terkait RTRW, RDTR, orang nggak akan berani datang ke Tabanan sebelum ada janji yang jelas itu. Gusti Made Suryanto Putra ngwewehin, Tabanan pinaka wewidangan panyokong Denpasar miwah Badung, madue selah ageng kalimbakang. Santukan durung wenten Perda RDTR puniki, akeh investor nenten purun nglaksanayang investasi irika. Suparyana miwah